Ndi n'iteka n'umunezero nsubire ngusuhuze nkuhakaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ndaguhaye ikaze, ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse neza bivanye n'aho udukurikira uherereye kuri uwu munsi wa kabiri, igenekerezo rya gatanu z'ukwezi kw'icumi na kabiri umwaka n'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Ano makuru rero harabashimikiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira: umukenyezi w'imyaka ishika 60 yishwe acumiswe. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye agashavu. Umukenyezi witwa Beatrice Butoyi w'imyaka 65 yarishwe acumiswe kuri uwu wa kane hafi isaha imwe z'ijoro. Uwo mukenyezi w'imyaka ishika 60 yaba ku mutumba Rwuya muri komine Muhanga mu ntara ya Kayanza mu buraruko bw'u Burundi. Imvo z'ubwo bwicanyi ntiziramenyekana. Iyo nkuru ku buryo buramvuye ni mukanyi. Nayo kandi Hirutegama umwe mu ndongozi za CNDD FDD yarishwe acumiswe. Nayo nyene ni inkuru iteye akababaro, ni inkuru y'umubabaro mwinshi. Umugabo yitwa Ernest Niyongabo w'imyaka ishika 30 yarishwe asogoswe kuri uwa kabiri ku mugoroba hafi isaha 3:30 z'ijoro. Ibara ryagwiriye ku mutumba Bubanda wa komine Rutegama yo mu ntara ya Muramvya hagati mu Burundi. Ayo makuru haremezwa na Mamete Nkunzimana, umukuru w'umutumba wa Bubanda, ahasigura ko ikiziga c'uwo yishwe cariko ibikomere vyinshi ku mutwe. Iyi nkuru nayo ku buryo buramvuye ni mukanyi, ntuje kure n'amakuru hatari meza adushikiye. Nayo kandi mu gihugu c'u Burundi abapfungwa ibihumbi bapfunzwe ku karenganyo. Ishirahamwe riharanira agateka ka zina muntu mu Burundi IDHB ryarasohoye icegeranyo giteye ubwoba cerekana uko abantu bapfunzwe mu Burundi. Iryo shirahamwe ririyamiriza ifungwa ridakurikije amategeko n'ihonyangwa ry'agateka k'abanyororo. Citwa abapfungwa bibagiwe. Ico cegeranyo c'ishirahamwe IDHB kigaruka ku magorwa y'abapfungwa bategerezwa kuba bidegemvya. Isayo gusa ayo hamwe n'ayandi ni mukanyi ku buryo buramvuye, ntuje kure. Ico utegerezwa gusa ni ukubandanya natwe. Fyonda sabone canke subscribe nawe utarafyondako hama ubandanye urashikirwa n'amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho tubandanya gushikiriza biba biriko biravugwa irya nino mu bisata bitandukanye. Ano makuru ku buryo buramvuye ntunyemerere nyatangurire kuri ino nkuru ivuga ko mu ntara ya Kayanza hari umukenyezi w'imyaka ishika 60 yishwe acumiswe. Beatrice Butoyi w'imyaka 65 yarishwe acumiswe kuri ubu wa kane hafi isaha imwe z'ijoro. Uwo mukenyezi w'imyaka ishika 60 yaba ku mutumba Rwuya muri komine Muhanga mu ntara ya Kayanza mu buraruko bw'u Burundi. Imvo z'ubwo bwicanyi ntiziramenyekana. Kubw'amasoko yaho habereye iryo bara, uwo mukenyezi yatowe arambaraye imbere y'inzu yiwe. Yari afise ibikomere vyinshi mu muhogo, yoba yaracumiswe imbugita. Ubwo bwicanyi bufitaniye isano n'amatati y'amatongo. Uko akaba ariko umubanyi abibona. Mu ntwaro hoho ndetse no mu gipolisi batomora ko imvo z'ubwo bwicanyi zitaramenyekana. 6 mu bikekwa harimwo n'umugabo w'umuhisi barahagaritswe bapfungiwe mu gasho ka komine Muhanga. Ni inkuru itari nziza, ni n'inkuru yewe iteye agashavu. Nayo Irutegama hoho umwe mu ndongozi za CNDD FDD yarishwe acumiswe. Ernest Niyongabo w'imyaka ishika 30 yarishwe asogoswe kuri uwa kabiri ku mugoroba hafi isaha 3:30 z'ijoro. Ibara ryagwiriye ku mutumba Bubanda wa komine Rutegama yo mu ntara ya Muramvya hagati mu Burundi. Ayo makuru haremezwa na Mamete Nkunzimana, umukuru w'umutumba wa Bubanda, ahasigura ko ikiziga c'uwo yishwe cariko ibikomere vyinshi ku mutwe. Kubwa Nkunzimana, uwo yishwe yari umunywanyi akaba n'indongozi y'umugambwe CNDD FDD, yishwe hariko arataha ava mu kirabo. Icatumye yicwa ntikiramenyekana, ariko ideni ry'ibihumbi 8 umuhisi atari bwasubize ntawo rishira kure. Ariko ivyo ntibihagije kiretse binyegeje ibindi ku bwa Mamete Nkunzimana. Musitanteri wa komine Rutegama hakaba amenyesha ko uwikekwa azwi ku izina rya Zaburo Bahati
yari yasangiye urukanywa n'uwo yishwe yahagaritswe kuri uwu wa gatatu mu gitondo yaciye ajanwa mu gasho ka komisariya y'igipolisi ca Rutegama ku mvo z'amatohoza y'igipolisi ibi nyene vyabaye ku wa kabiri w'indwi iheze nayo mbandanije ano makuru ku buryo burambuye ntunyemerere ngushikirize iyi nkuru nari natanguye nkugishikiriza mu ntango z'ano makuru ku buryo bw'imfunyapfunyo ivuga ko mu Burundi abapfungwa ibihumbi bapfunzwe ku karenganyo ishirahamwe riharanira agateka ka zina muntu mu Burundi IDHB ryarasohoye icegeranyo giteye ubwoba cerekana uko abantu bapfunzwe mu Burundi iryo shirahamwe ririyamiriza ipfungwa ridakurikije amategeko n'ihonyangwa ry'agateka k'abanyororo icitwa abapfungwa bibagiwe ico cegeranyo c'ishirahamwe IDHB kigaruka ku magorwa y'abapfungwa bategerezwa kuba bidegemvya tubita abapfungwa bibagiwe kuko nta n'umwe asa n'uwuriko aritaho ivyabo nimwibaze umuntu yejejwe na sentare mbere nk'incuro zibiri ariko akaguma mu gasho amezi n'amezi canke imyaka n'ihonyangwa ry'amategeko ryeruye ni ibivugwa na Tatisakiani umushakashatsi muri IDHB ku bwa bamwe mu bapfungwa amagorwa ya mbere atangura mu gihe vyanse ko barekurwa bapfunzwe inyuma y'itariki yo kurekurwa inyuma y'uko sentare ibejeje canke inyuma y'uko bahejeje ikiringo cabo abantu benshi bapfunzwe hadakurikijwe amategeko bagirizwa ivya politiki bifitaniye isano n'umutekano muke uko akaba ariko yongera ko mu kiganiro yahaye SOS Media Burundi dukesha iyi nkuru itegeko riva hejuru ishirahamwe IDHB rirababazwa nuko ivyo biriko biraba abategetsi b'igihugu babifisemwo uruhara akenshi ku itegeko ry'indongozi z'umugambi uri ku butegetsi canke abakozi b'igendereza canke mbere abashikiriza amanza igisigura ko abategetsi bamwe bamwe bivanga mu butungane kuko akaba ariko uwo mukenyezi avuga ico cegeranyo gishasha c'ishirahamwe IDHB cerekana ukuntu abajejwe ubutungane n'abayobozi b'amabohero bama bahonyanze itegeko rivuga neza ko abapfungwa bategerezwa kurekurwa mu gihe baba barangije ikiringo co gupfungwa canke mu gihe umucamanza afashe ingingo yo kubarekura vy'agateganyo uwahoze ari mu gisata c'ubucamanza yiganiye abashakashatsi ba IDHB ukuntu abanywanyi b'umugambi uri ku butegetsi CNDD FDD bivanga mu vy'ubutungane bagatanga amategeko bose babwirizwa kubahiriza narakoze amadosiye menshi yabazanye mu mugambwe uri ku butegetsi hari n'urutonde rw'abantu n'ivyo bagirizwa ikiroberi kuja mu mirwi y'abagwanyi canke guhungabanya umutekano w'igihugu ivy'ukuri twarabona ko ivyo vyaha bitari vyo ariko kubera aba ari uwurongoye umugambi uri ku butegetsi twarakoze ico bashaka uko akaba ariko vyemezwa n'uwo avuga ko yamaze imyaka irenga 12 hari umucamanza Jerime Rukuki aharanira agateka ka zina muntu yanamaze imyaka irenga inapfunzwe yagirizwa gutuka umukuru w'igihugu no kuja mu mirwi y'abagumutsi yemeza ko nawe nyene yakorewe iryo honyangwa ry'amategeko abaharanira agateka ka zina muntu n'akabapfungwa ba politiki igihe bafashwe abaharanira agateka ka zina muntu n'akabapfungwa ba politiki igihe bafashwe hama hariho irementanya y'ivyo vyaha ntibafatwa co kimwe n'abandi mu mabohero bama baciriwe izangondagonde mu ntumbero yo kuzivya amashirahamwe aharanira agateka ka muntu uko akaba ariko asigura CNIDH niko ibibona umurwi w'igihugu wigenga ujerwa agateka ka zina muntu mu Burundi ntuhakana ivyo bivugwa ukanemeza ko umaze no kubibona akarorero nako kudashira mu ngiro imanza abapfungwa batarengutswa imbere y'abacamanza abejejwe bakiri mu mabohero twokwibutsa ko gupfungwa biza mu gihe ibindi vyose vyanse ariko ko umuntu ategerezwa kuguma yidegemvya tugasaba ababijejwe kugabanya ibitigiri vy'abapfungwa mu mabohero mu kurekura abanyororo bapfunzwe ku karenganyo uko akaba ariko vyashikirijwe na Sixte Vigini Nimuraba arongoye CNIDH mu kiganiro cihariye yahaye SOS Media Burundi dukesha iyi nkuru akati Burundi irindi shirahamwe rikunda gukora ivyegeranyo ku buzima bw'abapfungwa rivuga ko abenshi bapfunzwe hahonyanzwe amategeko
ribibona co kimwe na IDHB rikanatabaza kumurengera w'abapfungwa bari mu mabohero mu gihugu. Nkako mu mabohero 11 hari mu Burundi abantu barenga ibihumbi 11 barahapfungiwe mu gihe ayo mabohero yategerezwa kwakira abantu ibihumbi 4,294. Ibohero rikuru rya Bujumbura ryitwa Mpimba ryonyene riharurwamwo abapfungwa ibihumbi 4,385 barenga abategerezwa gupfungirwa mu mabohero yose yo mu gihugu. Ngaha akaba ari naho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko aravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure. Ico utegerezwa gusa nyene ni ugufyonda sabone canke subscribe nawe utarafyondako hama ukabandanya urashikirwa n'amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho tubandanya gushikiriza binyuriye ngaha kuri ino mboneshakure imwe rudende ibigutohoreza hama ikabigushikiriza vyose uko vyakabaye kamwe ku kandi mu buryo butosoye kandi butomoye atana kamwe kavuyemwo. Ugire umunsi mwiza.